Kolmapäeval toimus meie kooli aulas Kristiine linnaosa laste kevadkontsert Kevadsiller ja lastekarussel 2012 eelvoor, kus väikesed laululapsed võistlesid kohtade eest Tallinna eelvooru saamiseks. Enim osavõtjad oli nagu eelneval aastal nooremas vanusegrupis ehk 5-7-aastaste seas. Samas vanuserühmas esines ka Emily, kes laulis kevade laulu. Kuidas sa tundsid ennast lava peal? Kas oli hirmus esineda? Miks just meie kooli aula valituks sai, räägib lähemalt Maret Ruusalu Kristiine linnaosa valitsusest. Me oleme siin majas juba päris mitu korda seda üritust korraldanud ja siin on kena saal ja kõik vajalik olemas, et sellist võistlust läbi viia. Ja teine tegur muidugi on ka see, et Kristiines selline oma suur saal või kultuurikeskus puudub ja selle tõttu me siis kasutame koolide saale. Korraldaja sõnul võis ürituse korda läinuks pidada, sest poolteist tundi laulu ja tantsu teeb alati meele heaks.